Nah, punika. Nah, sapunika titiang. Nuwun pisan. Pemanggunan awit saking mangkin. Mantas titiang purun matur. Nggih, inggih pidabdab sané kanané adik kami. Ah, nika napi sampun tampak-tampak kema mara. Inggih. Nah, raris. Raris, raris, gongé. Bebaték lan duwé. Kekerabé rangkumé mangda ring daksina suang-suang. Nah, nika kadi sané sampun sampun. Mangda sampun masilur sliwar, kekerab duwé. Wénten kancing riki siki. Ingkang. Nah, ngiring-ngiring jani malinggih, sané sios-sios malinggih. Bakal kangaturan ayah pada tara. Malinggih, malinggih, malinggih. Nigah, nigah, sareng-sami nigah. Pun, pun, pun. Tagin nggih petabuh jang itu deh. Tagin nggih petabuh jang nggih, paling saged tagih aluh nang, Mak. Sios, kabeh nang ada bakal katur mamungut. Engken? Jalan nigah-nigah sami. Arak. Jero mangku nika arak nika. Malinggih sami. Petabuh arak nika nggih. Mangda sami ngasih pamargi panuntunané. Oke, wah. Nah, pang sela ngilis, napa nika? Ah, botol mantan, Pak? Botol mantan nika. Wénten botol, antek ke botol nika. Oh, pun nyemak nika. Lonté matutup lebar. Jero mangku, tuak mantan. Rak, ten wénten. Nah, raris daksina duwé linggané, daksina linggih. Tampek-tampek suba kema. Nah, menawi wénten baos-baos, wacana-wacana sané kaselang matedun rauhé. Tunas baosé. Nah. Mangku Sri duwé tampek nak kema. Mangku Sri duwé tampek ditu. Buat saja petabuhé, tabuhé ragané ditu bedik. Nah, malih jebos sasampuné puput malinggih sami ring luhuring daksina. Wau katur ayaban. Dabdaba sampun lelantaran duwé Beli Wayan Wiranata. Kasa lantar lancip lantar Ida Ratu. Sajang, sajang. Mayu suba laku sedajan. Sayung, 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 sayung. Wénten sayung, ada sayung? Wénten sayung siki? Sayung, sayung. Ah, ditu ngadeg malu. Kiri kéto kan ada kaja gitu. Jero Mangku niki manten ngenah. Ah, Janur Wirata. Kobon puriné. Nah, ngoyong-ngoyong ka ditu nggih, malu ngoyong ka ditu nggih, malu dedem ada kan kaja, ka kangin. Ngoyong malu mundur ngoyong. Nah. Alih siki, Mangku Istri. Ah, raris pedasar istri-istri duwé. Ampun kajemak nika. Nggih. Jang malu telepon ke mame. Simpan. Nggih, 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 mriki, mriki, mriki. Icén margi gedé, ampun gedé. Icén margi, icén margi. Beranda tuntun. Nah, jadi itu tuntun adu beranda. Nah. Nah, raris pusaka duwé, pusaka duwé sané patut karya nebak. Angin ngetus raris, mangda wénten lamun. Gus, yén ngidang jak né, Gus. Gus. Sing ke muka dék, yén jak, Gus, pang sing belik. Ke muka dék, Gus, muka dék. Nah, punika iya. Tabuh, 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 tabuh. Ah, iya. Sané sios-siosan, sané sios-sios makirig, malu makirig. Gong duwé, lantur suba gong. Tampil lima kiri. Lara, lara. Ah, dija negenah. Dulang-dulang duwé. Ah, nika napi sampun tampak-tampak kemawon malu. Iya. Nah, raris, raris, raris gongé, bebatelan duwé. Pilit man. Man. Paling muka. Inggih. Sampun raris Ida Ratu Singapersada ngenah. Ngawit mangkin sampun raris bénjang, ngawitin sampun sangging dué makarya sampun iya. Nah. Sapunapi Ratu Belanda jagi makayun budal. Budal Ratu. Punika Ratu nggih. Inggih, sapasira mamendak Ratu muat palinggihan ngraga, né, mangku guminé, klian guminé gitu dah. Mangku gumi. Nah, mada tangkil aja, Bos. Inggih. Iring-iring Ida kada jaba malu beli mangku gumi. Iring-iring Ida kada jaba malu. Iring-iring tuntun Ida kada jaba malu klian guminé. Tuntun, tuntun Ida kada jaba malu. Nah, sira ngiring Ida Ratu Pranda mamendak tuni griya bajik. Ratu sampun sedia, iya. Nah. Ida Ganesha ngoyong malu. Mau iring Ida malu, jadi Ratu Murah kalih. Makalih. Nah. Nah, beli sanggingé. Ija malinggih. Aja-aja negak malu. Beli sanggingé. Nah, nah. Ratu lagi orang meneng-meneng malu meneng jebos, kemuan pengada atur bedik. Klian gumi kelada atur bedik. Meneng malu. Dija, dija, klian guminé dija. Mai, mai, malu matur, malu gedé, malu dini, buat matur. Apa mau dija aja onya. Inggih. Atur pangaksaman titiang. Sané sampun singgih puniki majeng Ratu Singgih Pranda sané sampun sida puput ring sajeroning parikrama. Sedurung titiang matur, luhurayang titiang ngaturang pangastungkara, malarang patut pangandiri umat. Om Swastiastu. Inggih, dané jero bandesa sané dahat sumayang titiang. Dané mangku gedé makasami ring Kahyangan Tiga. Rauhing raris mangkun titiang saking semeton drué saking Sinilangon ring Pura Dalem Maspait sané dahat siang titiang puniki. Tios tanggal tansah Ratu Ida Dané sinami puniki sané dahat tresna sihin titiang. Ring sajeroning parikrama riwau sampun raris sida kabaos puput antar tur maning labda karya. Nah, titiang ngangganing prawartaka drué sesanti ayang ayu bagia puniki katur, duaning ring sajeroning pamargi sida raris kabaos puput sampun apalet rikalaning mungel utawi ngetus ri kawéntenan palawatan Ida Betara. Nah, lantur raris ring sajeroning kawéntenan titiang raris agung gena pangampura puniki duaning kawéntenan genah inggian panyanggra panyapa titiang raris ring prawartaka wénten sampun pangunggah ring pidayun Ratu Ida Dané. Mugi dados sami ampun. Pura Nunas, Nunas Baos, Nunas Ica, pamekas Ratu, Agung Ngurah Alit puniki, dané Ratu Ganésa, mangkin titiang makasami puniki. Dané jaga iring titiang, ring sajeroning pamargi parilaksana karya. Punika titiang prasida Ratu, balik pusat, titiang Ratu, banyak pura, ring kawéntenan puniki, majanten sampun utan manut ring pakayun Ratu Ida Dané sinareng sami. Malih pisan titiang matur, pamargi selanturnyané makuéh, makuéh tur kari panjang puniki, rauhing ring puncak, pinaka tanggal 11 Agustus sané jaga rauh. Majanten sampun titiang nunas ping banget ring sajeroning pamargi pamekas Ratu Ida Dané sinareng sami, sané sampun sida nagingin minakadi tur maning nyodia ring sajeroning pamargi sané wau punika, inggihan mungel utawi ngetus pelawatan Ida Betara. Kadi punika ampura ping banget titiang matur, malih pisan suksma ping banget sapangrauh Ratu Ida Dané sinareng sami, dumugi ja sangkaning ngasung wara nugraha Ida Betara Sesuhunan, Ida Betara Ratu Agung ring Pura Dalem Kahyangan Drué, macingak sami nitenin, napi wastané nika karahayuan karahajengan iraga ring iraga sinareng sami. Dumadak sida raris ngaturang ayah drué saking ngawit ngantos puput. Wantah kadi sapunika atur pangaksaman titiang, kirang langkung ampura ping banget pinaka panguntat atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma. Inggih, kadi sapunika puput sampun atur saking klian guminé ring Kobon Puri, majeng ring sareng sami. Inggih. Ratu Agung Ngurah sida ngiring atuh. Oh, iki pada ada Ketut atuh. Ketut, Ketut. Ketut. Ketut T, aduh, Ketut T. Mangda Ida Saking.